Ministériu Saúde servisu hamutuk ho PRADET halo atendimentu ba kuidadu moras mentál sira hahú kedas iha tinan 2002 to'o tinan 2011, no ikus mai harii mós uma ida iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia inaugurasaun fasilidade uma ba feto no labarik sira iha bairru Pité, Dili, semana ne'e. Sira hahú sira-nia organizasaun ne'e desde 2002, sei harii ho señora Mira. Ha'u akompaña de'it to'o iha 2010, 2011. Ha'u hatene iha halo kooperasaun ho Ministériu da Saúde, ikus mai sei iha fatin maternidade iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ohin sira informa. Ne'ebé hakarak hatete de'it dehan importante tebes iha fatin ida-ne'e. Maske Ministériu da Saúde ita la servisu diretamente iha ne'e, maibé ita fó apoiu. Ita fó apoiu tanba sá, tanba ita-nia númeru violénsia doméstika ne'e sei aas. Abuzu seksuál mós sei iha. Entaun, atu labarik ba vítima sira-ne'e, dala ruma sira la seguru iha sira-nia uma rasik. Entaun, provizoriamente sira bele mai hela iha ne'e, ho médiku sira ne'ebé mak iha, ho parteira sira, no mós ho ema PRADET, ba pesoál funsionáriu PRADET sira-nian ne'ebé mak iha ona treinamentu ba oinsá atu bele fó advice, ka bele fó akonsellamentu ba sira, entaun fatin ida-ne'e seguru liu ba. Governante ne'e mós dehan, ema hotu hatene, bainhira iha violénsia seksuál no violénsia doméstika, iha poténsia atu autór kontinua ameasa vítima. Nune'e ho prezensa uma mahon ne'e fó fatin ba vítima sira. Ministériu Saúde mós fasilita ona tempu liubá treinamentu ba parteira sira atu hatene identifika no halo treinamentu ba médiku sira. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Cat, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.